O kadar uzun meditasyon oldu ki gözümü açtığımda baktım geceydi. Ay üşümüşsünüz Türk'te. Yok öyle çok büyük bir soğuk yok. Hafif ısınıyor. Zaten biz kampçılar üşümeyiz. Yasak bize. Korkmayın benim sanayi. Geri zekalı herif. Kampın ortasında öyle dallar mı? Bir işaret ver, ıslık çal. Ormanın parmağını çıkart. Kusura bakmayın sizi korkuttuysam alamet ağam. Ne avladın bakayım? Bir şey avlayamadım. Zaten silahlarım da kayboldu. Bir bıldırcın gördüm, tam vuracaktım. Ama o kadar güzeldi ki aile çocukları falan vardı. Kıyamadım vurmaya. Diyeceğim şimdi. Ama Bulgur suratlı. bakın açıklayabilirim. Ne yapıyorsun? Ya siz beni yürekten gebertecek misiniz? Allah cezanı vermesin. Allah'ın bir elini ödümü koparttı. Niye harami gibi dalıyorsun ortaya? Özür dilerim Fikret Hanım.